Pastor Javier a bini bendiciona e uniformnan pa nos. Ta e uniformnan ta ta pending y nos a caba di ricibi nan y nos a awe nos a haci entrega di e uniformnan na e muchanan pa e proximo weekend nan ta estrena nan uniform nobo. Cuanto team y cuanto categoria e team di Brazil Juniors ta consisti di dje actualmente? Actualmente nos tin tres division, U nuebe, U diestres y U diesshete. Kon a bai ku e kampionato pa loke ta 2021 pa Brazil Juniors? E kampionato 2021, 2022 te awor aki nos ta bayendo hopi bon. Nos no tin nada di keha. Nos muchanan di U nuebe te ku awe nos a haña e standing. Nan ta na promé lugá den plata. Kategoria di U 17 nan ta na di tres lugá i nos ta pendiente haña resultado di kategoria U 13 ku awe a hunga i nan a empatá kontra Caiquetio skor di dos dos. Kon ta bayendo ku e trainingnan pa e weganan binidero i pa e kampionatonan binidero i ki ta e kampionatonan ku ta na kaminda? Wèl, trainingnan di e muchanan infantil te ku 13 aña ta djaluna i sorry, ta djamars i djaweps di sinkor pa seis or i mei i kategoria hubenil nan ta riba djaluna i djarason sinkor i mei pa shetor. Si tin un mayor ku ta interesá pa asina hinka nan yu den e tim di futbòl aki, kon nan por tuma kontakto, na unda nan por pasa i kiko ta e kostonan? Bueno, nan por tuma kontakto ku mi na 733 2451 òf nan por yega na vèlt dianan di training i e muchanan por haña un trial training di dos siman. Despues di esei nan por haña formularionan adekuá ku nan mester yena, mayornan mester yena i tur e rekisitonan ku nan mester pa por join e team. Tin grupo di mucha muher tambe of solamente mucha homber cu ta hunga futbol pa Brazil Juniors? Te cu awor aki nos tin categorianan di mucha homber so, pero den U 13 nos tin un mucha muher cu ta Shavon Rumnit y e ta capitan tambe di e team. Na final Brazil Juniors tin personanan pa gradici pa haci esaki posibel cu boso ta estrena un uniform completamente nobo pa e weganan binidero pa asina tin un uniform completamente nechi riba veld. Sigur cu si, nos kier a gradici Top Car cu ta nos sponsor Kia y tambe pa e bus cu ta na nos disponibilidad cu nos por recoge muchanan pa hiba wega y trece trece bek for di wega y tambe nos ta kier gradici Caribbean Fasteners cu a sponsor e uniformnan di categorianan hubenil. Un, dos, tres!